Mindal madhhab itu dia 7 jilid. Nah, di atas sentuh tu. Wal istiqsa'u, nak memperdalam lagi, nak memperincikan ma auradnahu fil basiti atau fi kitabina ismuhu al basitu. Apa yang kami tuliskan di kitab yang telah kami susun, di kitab apa namanya al basitu. Ila ma wara'a dzalika min al mutawwalat, ada lagi yang panjang-panjang, ensiklopedia yang ditulis oleh ulama kita. Nah, wa ammal kalam, adapun ilmu kalam, maksud ilmu kalam ini yang dimaksudkan oleh Asy'ariyah usulul aqidah, asal usul aqidah. Fa maqsuduhu himayatul mu'taqadat allati naqalaha ahlus sunnati minas salafis salih la ghairuh. Di situ tertulis la ghairah, itu salah tashkil tu. Nah, tak tahu dia kenapa dia tulis la ghairah, sedangkan dia tidak menafikan pada awalnya. Yang maksud matlamat daripada ilmu kalam di sini adalah bagaimana nak menjaga akidah kita yang telah dinukil oleh ulama ahlus sunnah wal jamaah daripada salafis salih. Tak lain dan bukan. Selain daripada itu, wa ma wara'a dzalika talabun li kashfi haqa'iqil umuri min ghairi tariqihi. Selain daripada itu adalah kita nak mencari realiti-realiti yang bukan pada tempatnya. Nak cari realiti bukan pada tempatnya, takkan sampai ya. Wa maqsudu hifdhis sunnati, maksud untuk menjaga as-sunnah ini, tahsulu rutbatul iktisari minhu bi mu'taqadin mukhtasarin. Kita ambil yang ringkas saja. Yang penting kita menjaga kita punya poin-poin akidah cukup. Dia sekarang akan sebutkan sini yang mana satu yang paling bagus, seperti qawaidul aqaid. Wa huwal qadrul ladzi awradnahu, kadar yang diminta adalah sebagaimana yang kita tulis dalam buku fi kitabina fi kitabi qawaidil aqaid, formula-formula akidah. Min jumlati hadhil kitab, di antara kitab yang diperlukan dalam ikhtisar ni. Wal iktisadu fihi, kalau nak meningkatkan lagi kajian pertengahan, ma yablughu qadra mi'ati waraqatin, boleh sampai kepada 100 halaman. 100 halaman tak macam kita A4 ni. Dan dulu kertasnya besar-besar gitu. Rapat-rapat tulisan dia. Kalau cetak ni 3 kali ganda. Nah, mi'ah waraqah besar di sisi mereka tu. Mereka tak bikin waraqah kecil-kecil ni, A4 besar. Wa huwa alladhi awradnahu fi kitabi al-iqtisad fil i'tiqad. Nah, yang kita tulis dalam kitab kita namanya Iqtisad fil I'tiqad. Ini penting dibaca ni. Wa yahtaju ilaihi, kita perlukan kitab ini limunadharati mubtadi'in, untuk berdebat dengan orang-orang ahli bid'ah ni. Wa mu'aradati bid'ati, dan menentang bid'ah dia. Bima yufsiduha, yang boleh membatalkan dia punya bid'ah. Boleh mengeritik bid'ah dia, menghantar bid'ah dia. Wa yanza'uha an qalbil ammi, supaya dapat dihilangkan, dicabut daripada hati orang-orang awam. Bagaimana caranya? Wa dzalika la yanfa'u illa ma'al awami qabla ishtidadi ta'assubihim. Itu boleh berlaku dengan orang-orang awam ini sebelum ta'assubnya sudah darah daging, sudah mendalam, sudah meresap dalam hatinya. Kalau ta'assubnya terhadap bid'ah dia sudah mendalam, seperti orang Syiah di Irak tu, berat nak diperbaiki. Nah, kata Ghazali, kita sudah putus asa dah, tak ada harapan dah. Kecuali memang Allah berikan hidayah. Nah, mereka tiap-tiap tahun, setahun tu mengumpulkan saya tiap-tiap Ahlul Bait. Datang Asyura, sapu berkat. Kotornya seperti apa. Nah, terutama orang-orang alim Ahlul Bait ni.
Nah, itu tipuan daripada Yahudi belaka. La ilaha illallah. Simpan tai itu. Sahabat selalu barang. Berkah di negara-negara di Iran, di Irak, di mana? Di mana tempat Syiah ada? Iran ni, kalau orang sudah kahwin, dia tidak langsung masuk Islam istrinya, bersetubuh. Cari tok sayyid yang alim untuk bersetubuh dengan istrinya supaya dah berkat dulu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pelik-pelik belaka. Alhamdulillah kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Alhamdulillah. Tok saya dulu yang bersihkan tu rahimnya. Allah. Nah. Ayah sah. Dia tunggu-tunggu semua orang kayu baru. Ada, tuan, ada. Indon ni dia ikut-ikutan saja. Belum tahu lagi tu Syiah sebenarnya. Ikut-ikutan je. Iran di Irak kan. Ada lagi. Nah. Iya, yang paling dekat dengan Ahlus Sunnah Jamaah Zaidiyah. Dan Zaidiyah tak boleh begitu, tak berbuat demikian. Zaidiyah tak berbuat demikian. Zaidiyah tak melaknat sahabat. Dia iya, as-salatu khairul amal. Tetapi Syiah Zaidiyah tidak mengakui Syiah Ja'fariyah yang ada di Iran dan di Irak. Syiah Ja'fariyah yang mengikut dengan Imam Zaid. Syiah Ismailiyah di Syria adalah mentuhankan Imam Ali. Itu memang kafir tu. Itu qaul hatta pun Syiah mengkafirkan juga. Alhamdulillah. Nikmat kita ni Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah. Tak tahu saya. Salah sebut. Betul ke tu? Ada orang bilang. Tak ada orang mengatakan dia Syiah. Kemungkinan Syiah Ja'fari kemungkinan. Oh, Medina. Anda dengar ke? La ilaha illallah. Nah. Mudah je di sana nak main muta'ah segala. Nah. Saya punya anak pernah sekolah di Syria, anak yang 4 tu. Yang jiran dia, gadis tu. Mari kita kahwin dulu katanya. Kahwin untuk kahwin kontrak. Takut. Wujud anak takut. Kalau tak, jadi selalu. La ilaha illallah. Apanya? Memang dia kebanyakan riwayat yang ada sama mereka dipalsukan. Telah dipalsukan oleh kebanyakan orang Yahudi. Dan sebagian ulama mereka yang ikut perang Yahudi. Nah, yang menciptakan memang Abdullah bin Sabah, orang Yahudi. Setelah itu. Tapi kalau Zaidiyah okey, tak ada masalah. Kalau kita Zaidiyah ambil dari kita sumber hukum, kami pun ambil dari Al-Imam Syaukani. Zaidiyah tapi di Saudi dipelajari kitab dia. Kitab Nailul Awtar orang pelajari. Ibrahim Al-Wazir, orang Zaidiyah yang kuat-kuat tu, dipelajari, dicetak di Saudi. Sebab hanya perbezaannya, perbezaan antara Imam Ali dan Khulafaur Rasyidin yang lain itu adalah sah kehilafan mereka, tetapi yang lebih utama adalah Sayyidina Ali. Tapi sah masih lagi mengatakan radhiyallahu anhum. Zaidiyah tidak melaknat, tak mengkafirkan, tak melaknat Muawiyah. Dia laknat anaknya saja, Yazid. Nah. Amal mubtadi'u ba'da an ya'lama min al-jadali walau syai'an yasiran. Faqallama yanfa'u ma'ahu al-kalamu. Nah. Adapun orang yang ahli bid'ah ini, orang yang sudah meresap bid'ah dalam hati dia, sesudah dia mengetahui ilmu jadal seperti mantik, meskipun sedikit, berat sudah untuk diajarkan ilmu kalam yang kita punya. Fa innaka in afhamtahu, meskipun engkau seandainya engkau memojokkan dia dari segi argumentasi, lam yatruk madhabahu, tak akan tinggalkan mazhabnya.
Dia sudah ahli bid'ah. Wa ahala bil qusuri ala nafsihi. Dia mengatakan, memanglah saya sekarang kita berdebat, saya tak boleh membela saya punya akidah, itu kekurangan saya. Tapi kalau saya alim, kamu tidak akan mengalahkan saya. Nah, jadi kalau kita debat-debat orang ahli bid'ah ini di Syiah, kita kalahkan mereka, mereka tetap berpegang teguh. Saya kalah karena saya lemah mendatangkan hujah. Nah, tapi saya adalah benar. Itu berat katanya. Nah, fa wa ahala bil qusur ala nafsi. Bukan karena ente benar, karena saya tak mampu menjawab. Itu. Wa qaddara anna fihi indahu jawaban wa huwa ajizun anhu. Dia takdirkan dia boleh jawab sebenarnya, tapi dia tak mampu. Wa inna ma anta mulabbisun bi quwwatil mujadalati alaihi. Tapi kita yang bermujadal dengan dia dianggap kita mengacaukan saja pemikirannya dia. Nah, dengan kekuatan argumentasi kita. Ada terima dong. Nah, cakaplah cakap, kami tak akan terima. Nah, dia kata gitu. Wa ammal ammiyu idza surifa 'anil haqqi bi naw'in jadalin. Nam. Fayumkinu an yuradda ilaihi bimithlihi qabla an yashtadda at-ta'assub lil ahwa'i. Adapun orang awam, nam, kalau kita nak apa namanya, idza surifa 'anil haqqi, bila jauh daripada kebenaran karena sesuatu jadal bid'ah lah, maka boleh kita kendalikan mereka sebelum mereka hawa nafsu sudah meresap di dalam hati mereka. Kalau sudah meresap tak boleh, tak usahlah, tinggalkan saja lebih baik. Fa idza ishtadda ta'assubuhum wa qal ya'su min anhum, bila mana ta'assubnya sudah meresap, itu tidak ada harapan lagi nak menyelamatkan. Ini ta'assubu sababun, ta'assub itu merupakan sebab yurassihul aqaida fin nufusi, dapat menguatkan akidah di dalam jiwa kita ni. Wa hada aidan min afatil ulama'is su'i, dan ini juga apa namanya, bencana di antara bencana daripada ulama-ulama yang jahat ni. Fa innahum yubalighuna fit ta'assubi lil haqqi. Mereka keterlaluan ta'assub untuk membela yang mereka anggap kebenaran. Dia menganggap itu kebenaran. Wa yanzuruna ila al-mukhalifina bi'ain al-izdira'i wal istiqra'i wal istiqari. Dan mereka melihat kepada orang-orang yang bertentangan dengan mereka, dianggap adalah tak ada nilainya, dianggap remeh. Naam. Fayanba'ithu minhum ad-dawa'i bil mukafa'ati wal muqabalati. Naam. Maka muncullah daripada mereka orang-orang yang ulama-ulama mereka ni, apa namanya, kalau kita mendatangkan satu hujah, dia datangkan hujah yang lain, bil muqabalati wal mukafaati. Wa tatawaffaru bawa'ithuhum ala talabi nusratil batili. Dan mereka nak cari juga alasan-alasan untuk membela mereka punya kebatilan. Wa yaqwa gharaduhum fit tamassuki bima nusibu ilaihi. Dan mereka tambah berpegang teguh, naam, kepada mazhab yang dinisbahkan kepada mereka. Walau ja'u bijanibil lutfi war rahmati wan nushi fil khalwati la fi ma'rad at-ta'assub wat tahqir la anjahu fihi. Kalau seandainya ulama yang katanya yang meskipun dia benar, dia boleh berjidal dengan orang dengan penuh hikmah, rahmat, secara perseorangan, boleh berhasil. Jadi Imam Ghazali dia tak senang bagi orang-orang yang menghantang Syiah di halayak ramai, panggil mereka, kita bincang. Jangan memalukan orang. Memalukan orang tak terima. Ajak mereka berbincang kalau kebenaran. Jangan caci maki di YouTube. Nah, tapi namanya kita ni tak terkontrol ke. Makanya tu saya pergi ke Jawa, ceramah, orang diundang orang Syiah. Dia kita tak mau hadir, sebagainya tak mau hadir. Orang tu hadir tu, kita tahu dah dia benci Syiah katanya. Kita tak mau dengar dia. Kita tahu dia dah katanya, dia paling kuat menghantam kita. Boleh dong. Peranan.
Itu ya. Bala. Nah. Yang hadir tu ada hadir mengacau je dalam ceramah. Katanya meskipun kita benar, argumen kita kuat, tapi kita mesti bincang dengan penuh ketenangan. Ajak berdua, bukan di tengah-tengah khalayak ramai, caci mencaci maki. Meskipun kita benar. Apalagi Salafiyah, saya dia orang-orang Azhar, dia Asy'ariyah ni cantik dia punya cantik dia punya tariqatul mujadalah. Mereka sudah belajar. Cukup cantik. Yang kita dalam forum-forum ni kita tengok orang-orang Salafi moden seperti Wahabi berat untuk nak berjidal berat. Dia tak punya alat. Tak punya alat. Meskipun kita mengatakan tidak ada harapan daripada orang Syiah, tapi perlu jugalah dengan cara yang terbaik. Iyalah, berat juga tu. Iyalah. Orang hantam je. Nah sekarang ni orang langsung hantam je ini. Ini semuanya adalah uslub Aristo. Padahal tak ada pun uslub Aristo ni. Jadi Ibn Taimiyah sudah mencap buku ini. Akhirnya mereka dengar itu je. Muhammad Luhab pun mencap buku ini. Orang tak baca lah. Padahal cukup cantik buku ni. Kita ni. Berapa banyak orang mendapat hidayah kerana kita ni? 6. Jadi katanya nak bincang dengan mereka ni. Meskipun mereka dalam keadaan sesat, ajak mereka berbincang dengan penuh kelembutan. Itulah. Kita ajak. Nak gocok pula. Nak gocok. Saya ada jawab nak gocok. Orang-orang Brunei. Nak gocok bilang. Kemudian isteri baca saya punya WhatsApp. Mana orang Brunei faham gocok? Terengganu je bilang gocok. Gocok. Walakin lamma kana al-jahu la yaqumu illa bil istitba'i wa la yastamilu al-atba' mithlu at-ta'assubi wal la'ni wasyatmi lil khusumi ittakhadhu at-ta'assuba 'adatahum wa alatahum. Karena memang orang yang sudah mempunyai pangkat, nak punya nama, dia kalau nak memperkuat dia punya posisi, dia cari orang-orang dia. Orang dia. Ingat lagi saya waktu di Brunei. Saya rasa kawan-kawan ada nanti dengar saya punya ceramah ni. Jadi sebagian kawan-kawan tu waktu kita sudah bikin grup, ada orang-orang yang nak jumpa dengan saya mesti melalui orang tertentu. Yang begini semua ni. Jadi kalau nak mengisytiharkan ni memang ada ta'assub juga, orang-orang kan ta'assub lah. Hanya menjadikan orang clash semua. Ada sebagian tu dia supaya tok gurunya ialah wallahu a'lam. Ente tahu tak Syekh Mahdali ni bercakap, aku tengok bercakap cahaya keluar dari mulutnya. Itu semua nak artinya orang nak artinya tak ada yang benda yang paling baik, yang sederhana sajalah. Yang benarlah kita sampaikan, terima, tak benar tolak terus, ya kan? Tapi begitulah orang awam ini, dia nak yang keramat-keramat. Tok Syekh kita nak keramat luar biasa, ya kan? Supaya ada yang penyokongnya kuat. Padahal mungkin tak ada. Kan banyak tu orang-orang yang bikin keramat. Saya dulu waktu di Mesir bikin PhD, saya jumpa dengan seorang Tok Said. Dia kata, Syuf, kita ni sekarang ni mau datang seorang habib besar daripada Mekah, namanya Habib Ahmad bin Ghalib Ahdan. Orang angkat dia wali besar. Jadi ana nak lantik ente wali kecil, dan ana tahu ente punya isteri wali kecil. Jadi ente wali kecil, isteri ente wali kecil campur wali kecil, wali besar. Untuk apa saya bilang? Ente diam lah. Untuk apa? Nanti ente dapat piti banyak. Nak niaga. Sungguh. Jangan saya pun orang bodoh saya bilang.
So ente tulis PhD ente, senang lenang, semua ada. Tak payah. Ente ni wali kecil, isteri ente wali kecil. Wali kecil campur wali kecil, wali besar. Jadi setiap orang datang daripada Saudi ke hotel itu, jumpa dengan Habib Ahmad bin Ghalib Al-Haddad. Ada orang datang dari Bahrain, yang orang-orang amir, pangeran-pangeran. Said. Ada wali. Ente diam saja. Aku lantik kau wali. Oh, jadi gitu pelantikan dia. Memang ada wali, tapi bukan dengan cara gitu. Allah. Habislah video orang. Allah nak dilantik wali kita. Bukan Allah yang lantik wali, dia lantik wali. Uskut mas. Ana wa ayyunuka waliyan. Asan zawjatak waliyah saghirah. Wa anta aidan wali saghir. Wali saghirah ma wali saghir, wali kabir. Kalau dia dengar nih, dia marah sama saya nih. Dia orangnya ketua bank di Saudi, dia tinggalkan, dia masuk tasawuf. Nah, dan gitu-gitu dia punya. Kalau ada wali-wali datang, panggil saya. Nah, saya dilantik jadi wali kak. Nah, Laksana clash dengan dia, kesian pula. Saya tak terima dengan dia banyak. Nah, dia tinggalkan saya. Dia marah sama saya. Nah, sebab tak jadi dilantik wali, dia marah sama saya. La ilaha illallah. Macam-macam manusia ni. Nah. Katanya nak menarik pengikut-pengikut ini mesti ta'assub. Mesti menggunakan kata-kata laknat. Kamu nak membantah kita punya taksir, kamu akan dilaknat 7 keturunan. Ini sudah masyhur orangnya wali. Ya kan? Mencaci maki orang-orang yang membantah dia. Nah, itu mereka gunakan. Ittakhadul ta'assub 'adatahum wa alatahum, dijadikan ta'assub ini sebagai adat mereka dan alat mereka. Wa sammauhu zabban 'anid dini, dan dianggap digelarlah ta'assub itu sebagai membela agama. Wa nidalan 'anil muslimina, membela orang-orang Islam. Padahal ta'assub begitu semua. Nah, berapa lama NU dan Muhammadiyah perang? Karena ta'assub, bukan karena ini sudah mulai nak kembali berdamai, tapi berat juga. Allah. Sudah kalau minum kopi, ta'assub hilang. Jazakallahu khair. Tak pahala tinggi insya-Allah. Wa fihi 'ala at-tahqiqi halakul khalqi wa rusukhul bid'ati fi nufus. Secara tahqiq diyakini ta'assub ni halakul khalqi, kehancuran umat, dan menjadikan bid'ah itu bertambah meresap dalam hati. Nah, jadi Al-Imam Ghazali mengatakan jangan ta'assublah. Sifat kesederhanaan yang paling bagus. Ialah kita ni yang tidak membaca kitab secara meluas dan tidak membaca ilmu-ilmu asas seperti usul fikih, ulumul Quran, ulumul hadis. Kalau tak belajar memang kita akan ta'assub. Dulu waktu saya sampai di Mesir, saya hadir pengajian seorang alim besar. Namanya Syekh Ismail Adawi. Oh, alim. Jadi mazhab Maliki. Saya hadir. Oh, hebat dia, cakap. Alim besar. Jadi saya balik ke rumah bilang sama abang, ini pertama kali dan akhir kali saya hadir sama Syekh Ismail. Kenapa? Kita kan mazhab Syafi'i. Dia mazhabnya Maliki. Mana boleh ketemu? Dia bilang nanti bahlul sungguh. Ambillah pandangan yang cantik dari dia, ambil semua. Nanti simpulkan, kan cantik tu. Nah ini akhirnya pun kita terbuka. Dia penting juga pembimbing. Dia membuka. Ya, dibuka kita punya minta kita dibuka. Ambil dari belakang, selama benar ambil belakang. Selalu diperdengarkan kata-kata Imam Ali. Naam. Yu'raful rijalu bil haqq wa la yu'raful haqqu bir rijal. Kebenaran itu
Orang itu dikenal, dapat dikatakan dengan kebenaran. Tapi kebenaran tidak dikatakan dengan melalui orang. Ialah, khudil hikmata min ayyi wi'ain kharajat. Ambillah hikmah itu dari manapun sumbernya keluar. Nah, selama dia benar. Wa ammal khilafiyatu. Adapun ilmu-ilmu yang menceritakan tentang al-khilafiyat ini, perbandingan, terutamanya perbandingan fikih, perbandingan furu', allati uhdithat fi hadhihi al-a'sar al-mutaakhirah, yang diada-adakan pada masa-masa yang mutaakhir ini, wa ubdi'a fiha min at-tahrirati wat tasnifati wal mujadalati, dan telah ditulis di dalamnya ungkapan-ungkapan, penulisan-penulisan, sistem debat yang cukup indah. Kan tengok tu. Yang tulis masalah Bidalatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid Ibn Rushd. Oh, cantik dengarlah. Ma lam yu'had mithluha fi salafi. Yang mana benda itu tidak diketahui di zaman salaf, tak ada pun. Orang ambil ringkas-ringkas dia. Seorang nak bagaimana nak dekatkan diri kepada Allah. Ini habis jidal, mati umurnya kerana itu je. Nah, last ada akhir umurnya dia menyesal. Kata Imam Ghazali, fa iyyaka wa an tahuma haulaha. Hati-hati jangan kau terjerumus di sekitar al-khilafiyat ni. Tinggalkan. Sebentar mendatangkan faedah. Kerana dia sudah di lautan. Imam Ghazali sudah menjadi lautan, ditinggalkan. Dia merasa itu tak ada gunanya sudah. Wajtanibha ijtinabas sammil qatili. Dan jauhi yang jidal-jidal ini, meskipun ditulis dengan kemas, sama halnya kita menjauhi racun yang dapat membunuh kita. As-sammi ada 3 bacaan. As-sammi, as-summi, as-simmi. Tapi yang paling banyak dibaca as-sammi, ya kan? Summun qatil. Makanya di sini dia tak dhab dia punya sin. Dia kasih pilihan bagi kita. Fa inna hadda'ul udalu, inilah merupakan penyakit yang tidak dapat diobati. Macam kanser lah. Wa huwa alladhi radda al-fuqaha'a kullahum ila talabil munafasati wal mubahati. Yang mana ilmu-ilmu khilafiyat inilah yang menjadikan para fuqaha semuanya mencari kemegahan dan berlomba-lomba nak menjatuhkan satu sama lain. Tengoklah di forum-forum, ya kan? Tengok di forum-forum lah. Ala ma sayati tafsilu ghawailiha wa afatiha, sebagaimana yang akan datang perinciannya tentang mudarat daripada ilmu khilafiyat ni. Ghawail wal afat sama dengan maknanya. Wa hadzal kalamu rubbama yusma'u min qailihi fayuqalu. Kata-kata ini kemungkinan kalau orang dengar bilang iyalah, dia tak tahu khilaf, jadi dia memerangi khilaf. Karena an-nasu a'da'u ma jahilu. Karena manusia ini tentu akan memerangi apa yang dia tidak tahu. Tapi dia tidak tahu bahawa Al-Imam Ghazali adalah pakar khilafiyat. Macam orang yang kita bercakap sekarang ni, dia selalu mengkritik orang-orang yang universiti. Karena dia orang pondok, dia tak ada titel, tak ada BE, tak ada master, tak ada PhD. Ya kan? Tapi kalau kita mengkritik, memang sudah kita pernah melalui benda itu, tak apa-apa. Kita pernah melalui pondok, melalui juga universiti. Yang mana lebih hebat? Pondok lah, tapi kalau pondok saja tak bagus juga. Mesti dia punya akademik mesti bagus. Tapi akademik saja tak boleh juga. Seakademik tak belajar apa-apa di akademik. Tapi di Azhar. Kalau kita hanya ambil BE di Azhar, tak ada guna. Kita ambil sampai PhD. Kita merasa, yang mana bagus? Bagus ke pondok? Cuma mesti dikembangkan. Ya. Orang boleh saja punya, pasal dia tak ada PhD. Ya kan? Kita ambil PhD dah. Ambil belakang di Azhar. Sebelum masuk lagi fakulti, kita sudah ambil sijil. Sebelum masuk di ambil belakang. Jadi kita boleh bandingkanlah. Pada begitu Imam Ghazali, dia sudah pernah lalui belakang. Dia lalui belakang dah. Jadi kata orang, dia sebab dia tak pandai khilafiyat. Ini bapa khilafiyat. Fala tadhunnanna dhalik.
Engkau jangan mengira begitu. Fa'alal khabiri saqatta. Engkau sekarang ni jatuh pada tangan orang yang pakar. Kata Ghazali. Katanya, dia tak mau angkat dirinya. Maksudnya, saya lah orang yang pakar dulu. Yang pernah gitu. Fa'ala khabirin. Alal khabiri saqatta. Engkau sekarang terjerumus di tangan orang yang pakar. Maksudnya, dengar kata aku, kata Imam Ghazali. Maksudnya, jangan mengulangi apa yang terjadi bagi saya. Sampai saya pernah lumpuh. Sampai lumpuh kan. Faqbal hadihin nasihata. Terimalah nasihat ini. Mimman dayya'al umura fihi zamanan. Yang sudah membuang-buang waktu. Berapa lama kata Imam Ghazali? Dimaksudkan dirinya. Wa zada fihi alal awwalina tasnifan. Oh memanglah. Tulisan dia luar biasa. Dan dia menambah lagi. Boleh mengalahkan orang-orang penulis-penulis awal. Tahqiqan wa jadalan wa bayanan. Nak baca Al-Wasit sendiri itu luar biasa. Orang akan heran baca Al-Wasit. Sampai yang pengikutnya Ibnu Taimiyah sendiri mengatakan orang ini luar biasa. Tak ada orang yang secerdas Imam Ghazali. Baca dia punya buku itu luar biasa. Dan dalil-dalil yang ada di Al-Wasit itu yang berkaitan dengan fikih dari kuat belakang. Ini je masalah motivasi. Ada didatangkan hadis-hadis yang lemah. Tapi yang situ kuat-kuat dia punya dalil. Sebab dia nukil daripada Imam Syafi'i juga. Apalagi katanya dia sudah menambah lebih daripada penulisan orang-orang awal. Macam mana kalau tengok? Saya tak pernah tengok lagi yang kitabnya Al-Basit. Itu luar biasa. Katanya dia punya tafsir 40 jilid. Tetapi dia termasuk kitab yang dibakar oleh Mogol di Irak. Tapi sebagian ulama menafikan bahwa dia tak jadi menulis. Dia mengatakan Al-Imam Wahidi sudah menulis tafsir beraneka ragam untuk orang awam, orang pertengahan, orang alim. Al-Wajiz, Al-Wasit, Al-Basit. Cukup untuk apa lagi nak bikin susah tu. Tapi ada mengatakan dia menulis 40 jilid tafsir. Ialah sekarang ni makin tiap-tiap hari kita tengok penemuan-penemuan tulisan-tulisan yang baru. Ibnu Arabi sedikit lagi akan muncul dia punya tafsir. Dicetak. Perpustakaan di Andalus. Beberapa tahun yang lalu yang dia punya dinding dia jatuh penuh dengan kitab-kitab ensiklopedia ni. Manuskrip. Itu semestinya alam Islami pergi beli semua. Manuskrip. Tiap tahun kan manuskrip ditemukan. Ulama-ulama kita berjilid-jilid. Kemudian dia bilang, "Tsumma alhamahu Allahu rusydan." Kemudian Allah mengilhamkan kepadanya hidayah. Tapi cerita ini seakan-akan dicerita tentang dirinya. Dia lah tu. Wa atla'ahu ala aibihi. Dan Allah memperlihatkan keaiban dia. Allah insya-Allah tawadhunya lah dia. Fahajarahu, maka dia tinggalkan aib itu. Washtaghala bi nafsihi, dan dia sibuk memperbaiki diri dia. Siapa dia tu? Dialah Imam Ghazali. Wala yaghurrannaka qawlu man yaqulu. Dan jangan tertipu dengan orang yang mengatakan al-fatwa imadus syar'i. Fatwa itu adalah benteng, tiang daripada agama kita syarak. Wala tu'rafu ilaluhu illa bi'ilmil khilafi, dan tidak mungkin diketahui selok dan belok. Fatwa ini melainkan dengan ilmu khilaf. Fa inna ilal al-madhhabi madhkuratun fil madhhab. Karena selok belok ini, alasan-alasan madhhab ini selok belok disebutkan dalam madhhab. Wa ziyadatu 'alaiha, yang lebih daripada selok belok apa yang ada dalam mazhab kita adalah mujadalat. Ilmu jidal saja. Debat-debat saja. Lam ya'rifhal awwaluna wala sahabatu, orang dulu tak ada yang mengetahuinya. Apalagi sahabat. Wa kanu a'lama bi'ilalil fatawa, dan mereka itu jauh lebih tahu daripada kita, daripada selok belok fatwa ni. Min ghairihin, daripada yang lainnya. Maksudnya sahabat jauh lebih hebat daripada tabi'in.
Tabi'in jauh lebih hebat daripada tabi'in. Mereka itu jauh lebih hebat dari kita nih. Meskipun kita menulis kitab berjilid-jilid. Dan belum tentu apa yang kita tulis kita paham. Kita susun je. Kita susun je. Apalagi sekarang ni copy paste banyak. Setelah dibentangkan dia punya tesis, dia tak faham apa dia tulis. Copy paste. Copy paste. Bal hiya ma annaha ghair mufidatin fi ilmi al-madhhab. Perkara itu tidak ada manfaatnya sebenarnya dalam mazhab pun. Darratun mufsidatun li dzauqil fiqhi. Dia merosakkan sebenarnya naluri fikhi, keindahan fikhi. Jadi memang kita indahlah kalau kita berpegang teguh dengan apa namanya, dengan kaidah. Berpegang teguh dengan apa namanya? Coba tengok kita sendiri yang kunut. Kalau tengok orang yang tidak kunut, kita macam benci. Tak kunut. Itu pandang yang paling kuat itu. Ya kan? Yalah kita mudah-mudahan Allah kita tak ta'assub lah. Yalah kita mesti. Atau alhamdulillah anak di Brunei ambil pandangan saya. Alhamdulillah. Meskipun saya Syafi'i, saya sampaikan kepada murid saya. Alhamdulillah. Saya keluar, saya berterima kasih kepada Allah. Pertama, saya tetap berpegang teguh dengan pandangan saya, meskipun itu mengancam pekerjaan saya, maksudnya untuk takutlah diperpanjang kontrak. Tapi kita tak mengatakan apa yang benar. Alhamdulillah saya tak pernah mengampu di Brunei. 18 tahun tak pernah saya mengampu. Saya straight, saya sampaikan. Di semua instansi kerajaan saya akan sampaikan apa yang saya melihat itu yang sebenarnya. Diperpanjang tak? Sampai 18 tahun. Ada kawan-kawan tu dia takut sampaikan kebenaran. 2 tahun suruh keluar, ambil sendal. Jadi tak ada guna. Sudahlah tak katakan kebenaran, tidak berpanjang kontraknya lagi. Rugi sungguh. Rugi. Jadi saya bilang sama kawan, saya keluar dengan penuh kehormatan dan saya punya kekuatan. Alhamdulillah saya tak mengampu. Sebab kita ni orang yang membawa ilmu, mesti kita mempunyai identiti yang kuat. Jangan sampai menjual agama. Itu orang tak mendengar. Tapi anak murid saya di Brunei tahu. Kita sampaikan kita punya pandangan dengan alasan yang kuat. Ada pernah kita bertengkar di masjid itu, saya datangkan dia 1-2 beg buku. Saya buat buku, ini beg ni. Waktu itu ada lagi PDF. Kalau sekarang kan sedap. Saya buatkan ni, kita baca. Ialah kita letih. Ini dari Mesir ke Terengganu kita ni. Dari Terengganu ke Brunei. Dari Brunei balik ke Terengganu. Allah. Sebagian ada lagi sana. Sebab itu kita baca. Rahmat. Ustaz Masturah pula tu. Rahmat. Jadi kita mesti konsekuen terhadap pandang yang kita bawa. Jadi merosakkan katanya naluri fikih. Fa innal ladzi yashhadu lahu hadsul mufti idza sahha dhaquhu fil fikih. Apa itu? La yumkinu tamshiyatuhu ala syurutil jadali fi aktsaril amri. Karena yang dibuktikan oleh firasat mufti, kalau dia mufti, kata tadi, anda dengar anda sampaikan je, tak cakap sembarang. Karena apa yang dibuktikan oleh firasat mufti yang sebenarnya, bila mana naluri fikihnya dia betul dan dia dianggap mufti, dia tidak mungkin memberikan laluan kepada satu pandangan fikih melalui sistem jadal. Tidak mungkin. Tidak mungkin.
Itu kebanyakan. Tidak boleh sistem jadal katanya. Ini faktor yang bercakap ni. Faman alifa tabu'uhu, maka barang siapa dia punya naluri sudah biasa rusumal jadal, dia sistem jadal, dia sudah ikut dengan sistem jadal ni, azza'ana zihnuhu li muqtadayatil jadali, pasti otak dia ikut dengan tuntutan jadal. Dia tak akan ikut dengan dalil Al-Quran Sunnah, dia ikut jadal. Wajabuna anil izhani li dzauqil fiqhi, dan dia takut untuk tunduk kepada naluri fikih yang sebenarnya. Nah, dia takut. Nah, sebagaimana yang kita ceritakan, nah, Rasulullah SAW meletakkan formula umum. Semua pekerjaannya dimulai daripada kanan, kecuali tempat-tempat tertentu, masuk bilik air. Nah, sebagian fuqaha ini, bukan fuqaha sebenarnya, ashabul hawa hasyiyah. Macam mana pula kalau sembahyang jenazah? Mayit yang lelaki, kepalanya sebelah kiri imam. Yang perempuan sebelah kanan. Kenapa nak dipisahkan? Yang dipisahkan hanya di mana imamnya berdiri. Kalau lelaki, sama ada di kepala dia atau di dada dia. Kalau perempuan di pusat dia, itu yang luar itu. Itu saya tak faham. Saya tak faham. Ini naluri fikih sangat berbahaya. Bila-bila kita tinggalkan. Jadi ambil kaedah umum lah. Nah, alhamdulillah. Nah. Kita ikut mazhab kita, tapi kita mesti celek ke? Takkanlah buta-buta. Nah. Kalau dulu kita kerja secara berkontrak, kita berani mengutarakan. Apalagi sekarang kita tak kerja ke mana-mana. Lagi kita sampaikan. Wa inna ma yashtaghilu bihi man yashtaghilu li talabi as-siti wal jahi. Orang yang sibuk mempelajari ilmu khilaf dan jadal ini karena dia mencari nama. Seperti kata, oh hebatnya dia boleh berjadal, boleh banting-banting Imam Malik, boleh banting-banting Abu Hanifah. Sampai Al-Imam Abu Hanifah kecil di mata dia. Allah, pula dah. Kalau Imam Abu Hanifah hidup, mana dia boleh bercakap? Mana dia boleh bercakap? Saya ingat lagi waktu saya bikin PhD, saya punya penyalia. Saya bikin satu metod menguatkan hadis al-jarh ta'dil. Saya hantam belaka. Salah ni Ahmad Syakir ni. Ni dia punya. Dia tengok saya gini. Dia tunjuk saya gini. Mahadali. Nanti sedar tak cakap ni. Mula apa yang saya kata tadi betul kan? Betul, apa yang betul. Tapi ditunjuk gini. Tapi kalau seandainya Ahmad Syakir hidup lagi, mana kau boleh bercakap? Jadi bagaimana Maulana? Perbaiki ibarat. Jangan mengarut cakap. Biar standar dia punya seluk. Kalau dia hadir, hidup lagi depan, mana kau boleh cakap? Ente gini. Itulah. Sekarang ulama dia mengatakan, Imam Syafi'i tak ada guna. Imam Malik tak ada guna. Abu Hanifah tak ada guna. Siapa yang ada guna? Saya seorang ada guna. Itu sekarang orang. Terutama orang-orang liberal. Semua diperkecilkan. Padahal mereka itu alim besar. Nah. La ilaha illallah. Wa yata'allalu bi annahu yatlubu ila al-madhhab. Dia mengambil alasan dengan mempelajari ilmu khilaf ni jadali, dan kita mencari alasan-alasan mazhab kita. Kenapa dia mengatakan wajib? Kenapa dia mengatakan sunnah? Kenapa dia mengatakan makruh? Pasti kita tahu alasan dia. Naam. Wa qad yanqadi alaihi al-umur wa la yasrifu himmatahu ila ilmi al-madhhabi. Dengan cara ini kemungkinan umurnya hilang. Tetapi dia tak sampai memahami mazhab. Jidal saja dia tak paham mazhab. Naam. Fakun min syayatinil jinni fi amanin. Maka jadikanlah diri kamu terasa aman daripada syaitan-syaitan jin. Maksud jauhilah perangai ni daripada godaan jin ni, syaitan jin ni. Wahtalis min syayatinil insi, dan jaga-jaga banyak. Wahtalis daripada syaitan-syaitan manusia. Itu lebih teruk lagi. Fa innahum arahu syayatinal jinni min at-ta'bi fil ighwa'i wal idlali. Karena syaitan manusia ini dia sudah menjadikan syaitan-syaitan jin rehat.
daripada nak menyesatkan manusia. Sudah rehat dah dia. Dia tengok manusia, syaitan manusia lebih hebat lagi. Dia rehat dah dia. Kau mesti. Apalagi sekarang ni, sistem akademik, Allahu Akbar. Semuanya salah, dia seorang yang betul. Padahal baca kitab pun tak boleh. Wabil jumlati, kesimpulannya, fal mardhiyu 'indal uqala'i, perkara yang diridai bagi orang yang berakal, di sisi orang yang berakal, an tuqaddira nafsaka fil 'alami wahdaka ma'allahi, anggaplah diri kamu di alam ini engkau saja bersama dengan Allah. Jangan peduli orang, engkau dengan Allah. Jangan peduli orang. Wa baina yadaikal mautu, dan letakkan di antara di hadapan kamu, kedua tangan kamu di hadapan kamu, mati. Maksudnya nak mati dah, kan? Umur pendek ni. Wal ardu, kamu akan dihisab, dibentangkan amalan kamu dan dihisab. Wal hisab wal jannat wan nar, di hadapan kamu dan syurga dan neraka. Wa ta'ammal, dan amatilah, fima ya'nika, perhatikan apa yang penting bagi kamu, mimma baina yadaik, yang ada di hadapan kamu. Kerjakan apa yang ada di hadapan kamu, itu yang penting. Wada'anka ma siwa, tinggalkan selain daripada apa yang memberikan manfaat kepada kamu. Wassalam. Kata Imam Ghazali, wassalam. Cukup itu nasihat aku, katanya. Wa qad ra'a ba'du syuyukhi ba'du ulama'i fil manami, sebagian tok syekh melihat sebagian ulama dalam mimpi. Faqala lahu, lalu dia katakan dalam mimpi, maksud setelah meninggal dunia ni, ma khabaru tilkal ulumi allati kunta tujadilu fiha wa tunadhiru ilaiha, macam mana cerita yang ilmu-ilmu kamu dulu bela penuh dengan jadal, macam mana ceritanya? Fabasata yadahu wa nafakha fihi, dia ulurkan tangannya gini, dan dia tengok, tak ada apa-apa, tak ada, habis belaka dah, tak ada, kosong, tak ada, kosong. Wa qala tahat kulluha haba'an mansura, semua terbang, tak ada gunanya, terbang, sia-sia belaka. Wa man tafa'tu illa bi rak'ataini khalusata li fi jawfil laili, tidak ada yang bermanfaat bagi saya kecuali 2 rakaat penuh dengan ikhlasan saya lakukan di tengah malam, itulah yang bermanfaat. Ini banyak yang orang yang tengok, orang-orang yang minas salihin, ulama, tengok katanya yang bermanfaat 2 rakaat aja. Sampai tahajud saja, itu yang memberikan manfaat kepada kita. Orang yang tak tengok kita beribadah, itulah yang bermanfaat. Nak tunjuk-tunjuk tak ada, habis dah. Wa fil hadisi, dalam satu hadis, ma dhalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadala, tak sesat satu kaum setelah mendapatkan hidayah, melainkan mereka masuk diberikan ilmu jadal. Kalau dia masuk jadal sudah. Kan dikatakanlah hadis, orang yang meninggalkan jadal ini meskipun dalam keadaan benar akan dibangunkan istana di tepi-tepi, macam di tepi gunung tu, iya kan? Di gunung di syurga lah tu, iya kan? Itu dalam keadaan meskipun dia dalam keadaan benar, dia diam, dibikinkan istana. Thumma qara'a ma darabuhu laka illa jadala, mereka tidak berdiskusi dengan kamu kecuali dengan jadal. Jadi boleh terjemahkan lainlah. Balhum qaumun khasimun, mereka itu orang-orang yang bercakap penuh dengan permusuhan. Begitulah dia punya makna yang mendekatilah. Wa fil hadits fi ma'na qoulihi ta'ala, fa ammal ladina fi qulubihim zayqun, ini mengenai mutasyabihat. Adapun orang-orang yang terdapat dalam hatinya kecenderungan kepada kesesatan ini, kepada hawa nafsu. Al-ayah fi surah Al-Imran, hum ahlul jadal, mereka yang dimaksud ahlul jadal. Alladzina anahumullahu ta'ala biqaulihi, yang dimaksudkan oleh Allah dalam firman-Nya, fahdharhum, hati-hati dari mereka. Wa qala ba'du salafi, yakunu fi akhir az-zamani qaumun yughlaqu anhum babul amali wa yuftahu alaihim babul jadali. Pada akhir zaman ini akan datang satu kaum yang mana bab amal ditutup daripada mereka.
Mereka cakap je, tak boleh beramal. Wa yuftahu alaihim babul jadal, dan dibukakan dari mereka, atas mereka pintu jadal. Nah, bab jadal. Jadal saja. Berjadal. Azan berkumandang ke langit, dia tak sembahyang pun. Wallahi. Tengoklah dalam konferensi. Habis, nanti katanya kita kan boleh jamak pula dah, nak jamak pula. Nah. Kalaulah mereka ini adalah orang-orang yang ilmu lain, bukan ilmu agama, ini orang-orang syariah, usuluddin, yang melamba-lambakan sembahyang ni. Karena yang ini, anak nak cakap apa? Jadi tak ada guna. Allah. Nah. Nah. Wa fi ba'dil akhbari, dalam satu riwayat, innakum, kata Rasulullah, engkau fi zamanin ulhimtum fihi al-amala, engkau diilhamkan untuk beramal pada zaman sekarang, kata Rasulullah. Wa sayati qaumun, akan datang satu kaum, yulhamunal jadala, diberikan ilham hanya untuk berjadal saja, bukan untuk beramal. Nah. Kalau kita bilang cepat-cepat pergi sambil jamaah, itu orang awam saja. Kita orang alim di rumah. Pula dah. Wa fil khabaril masyhuri, abghadul khalqi ila Allah Ta'ala aladdul khasimu. Nah. Makhluk yang paling dikutuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah orang yang bermusuhan, yang sangat-sangat, ya. Bermusuhan, berjadalah. Al-khasim, musuh yang habis satu bab yang ketiga ni, masuk bab ar-rabi' fi sabab iqbalil khalqi ala ilmi al-khilafi, ilmu al-jadal, yani menceritakan sebab orang-orang ni dia cenderung kepada ilmu al-khilaf, ilmu al-jadal, wa tafsili afatil munadharati, dan perincian mudhara' berdebat ni, wal jadal wa syuruti ibahatihima, dan syarat-syarat untuk membolehkan kita berjadal dan berdiskusi ni. Nah, hiwar al-mudhadharah. Nah, i'lam, ketahuilah, kata Imam Ghazali, anna al-khilafata ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tawallaha al-khulafa'ur rasyidun al-mahdiyun, bahwa kekhilafaan itu sesudah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diambil alih khulafa rasyidun al-mahdiyun, khalifah-khalifah yang mendapat hidayah. Wa kanu, dan mereka semua itu a'immatan, imam, ulama besar, ulama billahi ta'ala, ulama takut kepada Allah. Nah, tahu hak-hak Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa fuqaha fi ahkamihi, dan mereka itu pakar fikih dalam undang-undang, dalam hukum Allah. Wa mustaqillina bil fatawa fil aqdiyati, dan mereka punya fatwa secara tersendiri, bukan ikut-ikutan. Dia mau tahu Sayyidina Abu Bakar boleh berfatwa mengikut dalil yang ada, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Uthman, Umar bin Aziz, Sayyidina Al-Hasan, yang kelima. Fakanu la yasta'inuna bil fuqaha illa nadiran. Kebanyakan mereka tidak kembali kepada pakar fikih, kecuali jarang. Sayyidina Umar hanya kebanyakan kembali kepada Sayyidina Ali saja. Dalam beberapa masalah itu mendiskusi. Macam mana masalah ini? Kebanyakan mereka terus mengeluarkan fatwa. Datang seorang tu air anggur, Sayyidina Umar letakkan tempat minum dia di pohon tu, digantung. Dia minum, dia mabuk. Orang tu datang, minum enggak? Dia mabuk. Sayyidina Umar sebab dia. Tadi kau minum enggak? Kenapa boleh sebab? Saya minum tak mabuk. Kamu mabuk, aku sebab. Terus fatwa, dia mengeluarkan fatwa, dia terus laksanakan terus. Kalau kita ni tunggu dulu sebulan, 3 bulan, 4 bulan. Penjara dulu. Nanti masuk mahkamah, keluar mahkamah, bayar ini, ada peguam apa segala. Habis cerita. Lawan hakim, denda, apa segala macam-macam terjadi.
Padahal di dalam Islam sebenarnya kita tak perlu menggunakan peguam. Setiap umat Islam boleh membela diri dia dalam mahkamah. Nah, semua orang boleh membela diri dia. Itu yang asal tu. Itu yang asal dalam sistem perhakiman Islam. Itu dulu siapa namanya yang rais yang di Pakistan ni, Al-Maududi. Dia usahakan supaya setiap umat Islam di mahkamah di Pakistan boleh membela diri dia. Jadi penjara dia kan, banyak di penjara. Betul. Katanya setiap umat Islam tak perlu kita pakai peguam. Merugikan. Peguam diulur sampai habis video gitu. Sampai jatuh habis 300.000 kawan saya. 300.000 habis. Bukan diselesaikan masalah secara keseluruhan, sedikit diselesaikan. Ada lagi nih, bayar lagi. Disyorkan supaya setiap orang dalam Islam boleh membela diri dia. Nah, betul. Nah, dulu kita dalam Islam kita boleh membantah hakim selama hakim salah. Nah, kita boleh didenda kita. Itu Islam lah. Kita bercakap tentang Islam. Konsep Islam dalam mahkamah dan qadha. Siang pula miskin umat Islam miskin. Miskin kita ni. Fakanu la yasta'inuna bil fuqaha illa nadiran fi waqa'i dalam kejadian-kejadian la yustaghna fiha 'anil musyawarah. Nah, yang mana permasalahan itu diperlukan mengenai musyawarah. Tapi mereka sudah alim. Itu kan terus. Kalau sekarang ini kemungkinan berbulan-bulan musyawarahnya. Kes-kes yang berat. Khulafa Ar-Rasyidun selesaikan. Dia tahu hukumnya begini. Okay. Fatafarraqa al-ulama'u li ilmi al-akhirati wa tajarradu laha. Maka berdasarkan ini yang mengambil alih itu pemerintahan dan dia alim, maka ulama-ulama pun fokuskan tentang ilmu akhirat. Tentang hati, bagaimana tahu kepada Allah, tentang muraqabah. Mereka tidak sibuk sudah mengenai ilmu khilaf karena mereka boleh tangani sendiri. Wa tajarradu laha, sungguh-sungguh dia hanya mengkaji ilmu akhirat saja. Wa kanu yatadafa'un al-fatawa. Mereka bila mana ada fatwa, ada fatwa yang datang, mereka semuanya tak mau terima. Tanya lain orang itu mudah saja. Tanya lain lah. Tanya Abdullah bin Abbas itu yang tanya orang budak-budak kecil, orang tahu belakangnya kan. Wa ma yata'allaqu bi ahkamil khalqi minad dunya, yang berkaitan dengan hukum-hukum muamalah yang berkaitan dengan manusia. Wa aqbalu 'ala Allah Ta'ala bi kunhi jihadihim. Mereka sungguh-sungguh hanya memukuskan kepada Allah mengikut keikhlasan ijtihad mereka. Kama nuqila min siyarihim, sebagaimana dinukil daripada CP mereka, biografi mereka. Falamma afdatil khilafatu ba'dahum ila aqwamin tawallawha bighairi istihqaqin. Setelah kekhilafan itu, sesudah Khulafaur Rasyidin, diambil alih orang yang tidak memenuhi syarat. Ana terjemahkan saja, jangan malas-malas. Wala istiqlala lahum bi'ilmil fatawa wal ahkam, dan mereka tak boleh sama sekali mengetahui ilmu fatwa dan hukum hakam, hukum syarak pun tak tahu bagaimana hukum fatwa. Ini disebutkan al-fatawa dan wal ahkam. Maksudnya al-fatawa wal ahkam syar'iyyah. Jadi kita ada hukumul fatwa dan ada namanya hukum syar'i. Kita ada dua, wajib diketahui. Ilmul fatwa, hukumul fatwa wal hukum syar'i. Hukum syarak tak berbeza, tak boleh dirubah. Takkan berubah-ubah sampai kiamat. Babi hukumnya haram sampai kiamat. Tetapi hukum fatwa, bilakah babi itu dibolehkan kepada orang tertentu? Bila mana dia darurat, itu kan hukum fatwa. Riba, muamalah di bank diharamkan.
Bilakah kita boleh bermuamalah riba di bank bila mana kita terancam? Nak bikin rumah tak ada kecuali pinjam dari bank. Boleh tak? Tapi mengambil sekadar boleh membuat rumah, menjaga kita daripada keamanan, daripada hujan, daripada panas. Contoh yang terbaik, rumah Rasulullah kecil saja. Bukan ambil pinjaman sampai 300,000. Setengah juta sungguh ni. Ustaz-ustaz ambil pinjaman ni. Ada heran juga ustaz-ustaz ambil pinjaman besar-besar. Nak 1 juta. 2 tingkah lah sana. Bikin tanya kita. Nak bikin surau juga. Supaya ada tamu nanti nak bikin kita nak ratik segala. Untuk apa ratik dalam keadaan dosa? Untuk apa ratik? Ya kan? Untuk apa ratik? Mudarat kecil. Padahal besar. Nah kalau kita sungguh-sungguh hati kita ini ikhlas kepada Allah, Allah akan bukakan. Yakinlah. Waktu anda sampai di Terengganu, di rumah tu orang boleh bawa sana. Las-las orang bawa ke mana-mana, nak kasih tanah ini 2 tingkat. Luas lagi, ada lagi kosong di sana. Perbaiki dia, Allah akan bukakan. Nah, jadi anda tak paham. Kalau orang yang tak belajar agama, tak apa ini orang belajar agama. Ambil pinjaman di bank. Allah. Sungguh sampai nak 1 juta. Nak bikin rumah. Nah. Ambil kereta yang mahal-mahal. Kalau ditanya apa? Kenapa? Darurat. Darurat mana? Daruratnya mana? Nah. Daruratnya mana? Jadi hukum syara ini tidak berubah. Hukum fatwa yang berubah. Mengikut situasi dan kondisi, makanya itu ulama kita mengatakan, na'am. Al-ahkamu laysat sifatin lil a'yani aslan. Wa annama hiya a'radun tataghayyaru bihasabi dhuruf wal ahwal. Na'am. Hukum hakam itu maksudnya hukum fatwa, bukan hukum syar'i. Dia bukan macam benda besi tak boleh berubah dan kayu, tapi dia berubah mengikut situasi dan kondisi. Nah, selama dalilnya zanni, itu hukum fatwa. Hukum syarat tak berubah. Nah, itu hukum fatwa. Uturru ilal isti'anati bil fuqaha. Karena dia tidak boleh mengambil alih ke khilafaan karena mereka bukan orang alim, terpaksa mereka menggunakan pakar fikih. Itu alhamdulillah kalau boleh menggunakan pakar fikih. Makanya Al-Imam Ghazali meletakkan satu kaidah, pentingnya umara, pemerintah berjalan dengan fuqaha dan ulama, penting. Kalau tak, tetapi ulama jangan menjilat. Kalau menjilat akan rosak dia. Nah, katakan yang benar. Makanya semua ulama katanya boleh kita membantu kerajaan, tetapi jangan ambil gaji. Nah, kenapa? Kalau ambil gaji kita kan masalah. Itu teori saja. Anak pun tak begitu, kan? Teori saja. Pandai cakap je saya ni. Nah, saya sampaikan pada sini. Ini yang di sini, anak jelaskan je. Jangan marah. Nanti ada lagi yang mesej saya tu. Nah. Ada yang marah sama saya. Saya terjemahkan je. Ya. Wa ila istishabi fi jami' ahwalihim, dan membawa mereka pada semua hal dia. Dan itu bagus. Kalau seandainya pembesar-pembesar negara ini dia tahu realiti pentingnya mengambil ulama di mana-mana saja pergi, itu yang cantik itu. Supaya tunjuk ini boleh, ini tak boleh, ini itu bagus gitu. Tapi sekarang tak. Nah, semua dipolitikkan sudah. Nah, setiap partai yang naik, mufti dia akan siap berfatwa. Kecuali orang-orang yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Di mana-mana. Di mana-mana. Listifta'i fi majari ahkamihim, untuk mengambil fatwa mereka pada perkara-perkara yang berbangkit. Anda pun tadi ini tak boleh terjemahkan, tapi tengok wali-wali yang ada, anda boleh ingat perkara-perkara yang berbangkit. Itu katanya itu Al-Buti kata, kita tak boleh menjelaskan terjemahkan, tapi dengan adanya wali-wali yang hadir, kita boleh tahu. Boleh tahu. Saya tak ada terjemahnya apa? Terus potong datang perkara yang berbangkit. Itu wallahi rahmah ni. Rahmah orang yang hadir ni.
Allah. Baca kita aja. Alhamdulillah. Nah. Beda. 10 minit lagi ya. Apa? Nah, sikit lagi. وقد كان بقي من علماء التابعين من هو مستمر على الطراز الأول. Dan ada lagi daripada saki-baki daripada ulama tabi'in yang masih lagi ikut sistem ulama-ulama awal daripada sahabat, tiraz awal. Sahabatlah. Wa mulazimun safwad dini, dan mereka ikut dengan kesucian agama. Yang mana bersih sampai itu. Dia tak putar balikkan kenyataan. Wa muwadhibun ala samti ulama'is salafi, dan mereka senantiasa mengikuti jejak akhlak peribadi ulama salaf. Fakanu idza tulibu, mereka bila mana dipanggil nak dilantik jadi qadi ke hakim ke, harabu, mereka lari, wa a'radu, mereka berpaling, tak mau dilantik. Sampai ada yang dibakar rumahnya, dibakar rumah dia. Khalifah kata, mana lah aku jadi qadi tak mau keluar, bakar rumah dia. Keluar. Padahal pagi-pagi lari dah. Ketuk pintu dia, lari lah nak jadi mahkamah tak ada ni. Qadi yang pertama mati dah. Tak mau. Kata Khalifah, bakar rumah dia biar dia keluar. Sampai gitu. Sekarang ni dihilangkan di internet, siapa nak menjadi qadi bolehlah mendaftarkan dirinya dengan syarat-syarat yang diperlukan, sijil-sijil semuanya. Semua pun tulis ya. Dulu mana ada. Sekarang semuanya online, patut online semuanya. Semua siap belaka dah. La ilaha illallah. Fattarra al-khulafa'u, boleh juga dibaca fatturra. Sebagian ulama yang dibaca sebenarnya fatturra ala sighati bina' lil majhul. Tapi kalau nak dibaca fattarra boleh juga. Tapi yang paling baca, yang paling standard, fatturra al-ulama'u ila al-ilhahi fi talabihim li tawliyatil qada'i wal hukumati. Maka terpaksalah pembesar-pembesar negara menekan mereka untuk dilantik sebagai qadi dan hakim, karena mereka tak mau. Dipaksa sampai diancam, ini pedang. Nak terima tak mau terima ni? Leher melayani. Okeylah kalau gitu, dengan syarat saya tak bergaji lah. Saya tak nak bergaji, tinggal di rumah. Okey, tak apa. Yang penting kamu jadi qadi. Kalau tak qadi ni dia ni. Sekarang kamu akan dihukum mati ni. Sampai gitu. Sampai gitu. La ilaha illallah. Kalau nak baca ini tak cukup ni satu pakra ni. Kalau satu pakra ni baca ni, saya tak ada pekerja. Ana tak ada pekerja. Mudah-mudahanlah, mudah-mudahanlah. Mudah-mudahanlah. Sampai sini dulu. Saya tadi makan banyak. Kemarin tak hadir, ada orang datang dari pelajar dari Hadramaut. Penuh kemarin dari Huraidah. Datang sini tadi malam. Akan ikutkan hall. Jadi kemarin